Feroci, quo curam, quo non curam, tene, tene, quem, quis, nescio, nil video, caecus queaquidem, quem aut ubi aut quis sim, neque aequanimo certum investigare, obsecro vos auxilio, ora distorsitis et hominem demonstratis quis ibi abstulerit. Quid est? Quid ridetis? Nam nescio fures esse hic complures, qui vestitum et cretum occultant sese atque sedent quasi sint frugi. Quid ais tu? Tibi credere certum est, nisi bonum ex vultu cognosco. Nem habet? Ora occidisti, dic igitur, quis habet, nescis? Heu me miser, o miseri perii! Male perditus pessimum natus eo, tantum gemiti et mali maestitiaeque! Hic dies me obtulit fama et pauperiem. Perditissimus ego sum omnium in terra, nam quid me post vita tanta auri perdidi, quodcumque custodivi sedulo? Ego me et mei defraudavi animumque meum, geniumque meum, nunc illi laetificantur meo male et damno patim nequeo. Qui non hic ante aedes nostras eolans conqueritur maerens? At quicquid Diucli est ut opinor? Oppidum ego interi! Palamtres scit peperisse iam, ut ego opinor, filiam suam. Nunc me incertum est, abe an mane an adde an fugiam, quid age depol nescio. Quis hoc hic loquitur? Ego sum miser. Ego sum et miser et perditus, quae tanta mala maestitaque optigit. Animo bono es. Quo obsecro pactum esse possum? Qui istuc facinus quod tuum sollicitat animum, id ego feci et fateor. Quid ex hac audio? Id quod ver est. Quid ego de te comoeri, adolescens mali, quod rita faceres meque meosque perditires liberos? Deus impulsor mihi fuit, is me ad illam inlexit. Quo modo? Fateor peccavisse, et meam culpam commeritum scio, id adeo torrat adveniunt animaeque ignoscas mihi. Cerid ausus facere ut id quod non tuum esset tangeres? Quid vis fieri? Factum est illud, fieri infectum non potest. Deos credo voluisse, nam ni vellent, non fieret, scio. At ego deos credo voluisse ut apud me teneri venecem. Ni istic dixis. Quid tibi ergo meam invitio tacto est? Quia vini vitia atque amoris feci. Amor accisce me! Non! Non!